Naimbag naragsak ket napnapnuan iti rag-o kadagiti puso tayo iti kablao ko itong galmay sa kada kayo aming adda kadagiti simsiwa iti radyo dayti nga gundaway oripay kadagiti agbuya dito live streaming. Naimbag nga nagasat naparabor ngal daw iti Miyerkules may kasangapulo ket walo iti mabilang iti bulan iti Nobyembre ket sinanama kakabsat nga addaan tayo manen iti nasalunat nga bagbagi numampay oripay kadagiti nga gundaway adulat kadagiti agsagaba pailaeng gapuanan iti layos nga napalabas nga adalat ta iti rason nga agyaman ta iti Apo. Kaya dati man ti binigit nga programa tayo kabsat nga makipag kadua kada kayo iti panagadal iti sasao iti Apo kastama ti panagpipinabilig babaen iti panagkikinararag ti agsapan apnoan iti namnama manipud Lunes saging gana iti Biyernes iti daytoy nga estasyon 1143 DZMR Santiago City. Tinaragsa ka man kabkablao kada kayo iti Aldaw iti Miyerkules Lawrence Salazar. Kasi sinising ti init amang ti lawag ti biyak idirinat kinadakkel mo ken kinamatalek mo no tumangadak tingato ket utubek tiaramid mo o ti langit ipalgak na Apo Diyos nagtanok ka nasib ngem tuy puso natalged ngiwat ko ipukaw na husana. Madaydayaw iti Apo iti dayta nga kanta kinamatalik mo. Ay ako na nadyo muna kasi singising iti langit kunan iti init. Ay dan iti kinamatalit ni Apo Dios. Ori pili pa nagraing tayo kakabsat. Matalik ti Apo kaputa may saka kadagiti nakariing. Hala, may saka kadagiti nakariing iti daytoy nga gundaway tapno iti rason idaydayaw tayo iti Apo. Nagpintas nga lukatan ti aldaw tayo kakabsat nga birukan tayo nga muna iti rupa iti Apo. Manipo June unnoy wenno di Lamentation chapter 3 verse 21 to 27 kakabsat ket kas iti saritain na nupay kasta tumawod iti namnamak no malagip ko daytoy saan ngagpatingga iti ayat ni Yahweh agnanayon iti panangisina na wenno panangaasin na verse 23 mapabaruda iti tunggal bigat anyakit din a kinamatalik mo iti laeng Apo iti adda kanya ngarud isu iti pagtalkak iti namnamak naimbag iti Apo kadagiti agbiro kenkwana ngarud nasaya at unay iti aguray iti si Aanos aguray tay iti panangisalakan na nasaya at asursuruan iti maysa a tao iti panaganos bayat iti kinagtutubo na madaydayaw iti Apo kadagiti nga sa saunang intay manen na pagadalan iti daytoy nga gundaway kakabsat. Iti libro iti Lamentation wenno unnoy kuno na iti Ilocano saritaan na iti panakadadael iti Jerusalem. Iti pakasaritaan na daytoy kakabsat ket saritaan na met iti panakadadael iti Jerusalem iti 586 BC. Ni Jeremias nga isu iti author iti daytoy nga libro talaga in detailed na dagiti naduma-duma nga napukaw kadagiti Israelitas kas naglabas da iti panakadadael iti nasyon da. Iti saan nga maipalawag nga panagbuting daga po iti panagbisin iti kapadasan da nga panagrigat manipod kadagiti narurungsot nga kabusor da. Iti awan iti asi a panagpatay da kadagiti Israelitas dinadael da iti templo dinadael da iti alad iti syudad inala da dagiti kapipigsaan ken katuturedan nga tattao da literal talaga nga dinadael da iti syudad iti Israel kakabsat ket talaga nga nagdakkel iti napukaw kadakwada nagrebelde da iti Dios ket talaga nagsalungasing da kadagiti bilbilin na
Kaslawan iti makita da nga panangaasi iti Apo, kadakwada iti daytoy nga gundaway. Napnapno iti puso da iti saludsod. Napukawan da iti panagtalik, napukawan da iti namnama iti Apo. Kaday nga tiyempo nga naisurat mo ten, daytoy libro iti on-onoy, wenno lamentation. Datayo nga ikakabsat, nga dumdumngeg. Anya iti ramiden tayo, intuno sumangot tayo iti na dumadumamot nga kabadasan iti panagbiag nga uray, saan nga kasla nga hantay nga makita, ay nga adda iti namnama tayo. Uray saan nga kasla narigat iti kabadasan, uray, dadya nga kaslahan nga kapadasan, inya iti ramiden tayo, kakabsat na makapadas tayo, iti rigat iti panagbiag. Nga kung nakarod, uray saan nga kasla iti karigat iti napadasan dagiti Israelites iti dayta nga gundaway. Kasat no tayo nga ipakita iti namnama nga adda kada tayo iti tinga iti panakaupay. Iti agdama nga mapadpadasan tayo, iti agdama nga layos, iti agdama nga ginginad, iti agdama nga COVID-19. Ay iti agdama nga na dumaduma nga sakit nga may partaon na daytoy climate change nga kung kunada kabsat. Makaisim tayo pa nga ta. Ay makapukaw tayo pa nga ta. Thank you Lord. Mabalin mo pa ilaan nga nga kantaan dali. Kay buti-buti mo Panginoon. Makapalakpak ka pa nga ta. Makalagto ka pa nga ta nga idaydayaw iti Apo. Di taman ti kitain tayo nga ken pagtutungtungan tayo iti dayti nga bigat kakabsat. Laglagi pun tayo nga iti laksid ti addang kasasaad tayo addalat ta iti namnama kada tayo. Kuna dagar dagiti Ilocano nga kuna tayo gar nga Ilocano ay addalat ta iti isem iti tinga iti alsem. Ay nalpas iti nasurukan when aglipasan iti walo nga no na nagkamali adda ti walo nga bulan tayo kakabsat nga naka-quarantine. Aya mabaling nga adda dagiti natuluyanan nga awanan iti trabaho da daduma na pirdi dagiti mulmulo da babaan iti bagyo napukaw iti business da gapu iti nga pandemic. Aya sa pasap nga narigat. Aya, sa pasap dahil nga nagrigat tayo amin in halanga diti Pilipinas, halanga diti region to, Isabela, sa pasap intero nga lubong kakabsat. Ngam apay, ta makapangpangan tayo pailaan ti 3 times a day. Aya, no dumaad dapat iti merienda tayo, no duma makapadigo tayo pa'y kadagiti karuba tayo. Inya ko na verse 21, no pa'y kasta, tumaod, itinamnamak no malagip ko daytoy para kiniheremyas kakabsat no man pay kaslaawanan dan itinamnamak kaslaawanan dan itinapintas nga masakbayan ngim ijay na nga indrugi nga nakita itinaindaklan nga ayat iti Dios ken kuana anyang karon dagiti banang kakabsat nga makita tayo ditoy ijayan ti binasa tayo aya ket adu dagiti makita tayo nga ti Apo haan nga agsardeng aging ganang hanatay nga ikan itinasayaat nga masakbayan agsipod ta matalik, kin ay ayatin na iti tunggal maisa kada tayo. Simple lang kakabsat, saan ka de? Simple ng nabaknang iti kay papanan na, no ma-appreciate tayo iti ayat iti Dios. No mapay narigat tayo, no mapay nagrigat tayo nga ibaga, nga ayatin na tayo iti Apo, intuno adda tayo iti tinga iti kapadasan, kas iti agdama, nga intuno saan nga nasaya at iti kasasaad tayo, kasala tayo lang na dumapabasulin iti Apo. Aya, damagan tayo man isuna. Wino, nagadong apay. Nagadong banbanag nga ag-question ka na tayo. Apay nga siyak, Apo. Idi nga saan nga nasaya at iti mapaspasamak kin Jeremias, kin iti nasyon nga Israel, pinili na ni Jeremias iti ikita, iti panangkita na, wino, irugi na iti in focus na iti panagkita na, iti Apo. Saan nga nagpatingga ko na verse 22? Saan nga nagpatingga kakabsat di ayat ni Yahweh? Agnanayon iti panangaasi na. Kadagiti sa baling nga translation ko na gapu iti dakkel nga asi iti Dios. Iparangarang na ditoy iti adu nga wagas nga panangikita na iti Apo. Iti ayat ken asi na kada tayo. Iti kasipngetan nga panawon iti panagbiag ni Jeremias pinili na nga i-focus iti panagkita na iti kinaimbag iti ayat iti Dios. Kakabsat iti tinga iti saan tayo nga iti tinga iti saan nga nasayaat nga agsapa aldaw alawas wenno saan nga nasayaat nga bulan malagip mo kadi nga iti Dios ket managayat kinaimbag wenno panpanunutom no sa dino iti ayan iti Dios. Apay takasla nakalulimag isuna. Uno ay ayatin nakpengatan ni Apo.
Amok nga narigat nga ibaga tayo nga ayaten na tayo iti Dios. Nga masapol nga kanayon nga mapanunot tayo nga ay ayaten na tayo iti Dios. Uray no kasla saan tayo nga marikna. Saan nga agbaliw dayta nga ayat iti Dios kada tayo kakabsat. Ay ayaten na tayo iti Apo idi kalman ita ken iti agnanayon. Ay ayaten na tayo ita nga bigat. Ay ayaten na tayo iti amin nga panawen kakabsat. Mataginayon iti ayat iti ni Apo Dios, saan nga maibos? Uray no kasla kunam nga addakan iti murdong iti talim. Awanan iti namnamaem. Awan moten iti maited wenno maibingay mo. Ulitik di ko na verse 22, saan nga nagpatingga iti ayat ni Yahweh? Agnanayon iti panangaasin na. Saan tayo nga pagduaduan iti ayat na kada tayo kakabsat? Para kini Jeremias, iti nga kasla awanan iti namnama kadakwada napukaw iti ragsakda. Awanan dan iti talged kunana iti kastoy. Saan nagpatingga iti ayat ni Yahweh? Agnanayon iti panangaasin na. Saan nga maabak? Saan nga mabuteng? Saan nga maupay? Saan nga agladingit? Saan kumapoy? Inya kunana di Psalm 91 verse 1, sa lukubang kanto dagiti payak na ket awan to iti pakan anwam sa lakniban ken aywanang kanto iti kinapudno iti Apo. Anyan kakabsat nga ayat iti Apo kada tayo. Saan na tayo nga baybayan iti Dios. Kabsat aduman iti pakariribukam iti daytoy nga gundaway. Saan mo nga pagduaduan iti ayat iti Apo. Umdas iti ayat na ket iti katnuman saan nga pulos nga agpatingga dayta nga ayat na kabsat. Uray man paano inya ter aramiden tayo addalat ta intact fix kakabsat dayta nga kinamatalag kin ayat iti Dios iti tunggal may sa kada tayo kakabsat. Yeah. Nya pa iti makita tayo gaputa insalakan na tayo iti Apo. Itunggal may sa kakabsat insalakan iti Dios. Mamati ka man winuhaan. Ni Apo Diyos, kabailan na tayong isalakan, manipod ka na ito nga virus, dito yung kalamidad. Kabailan na tayong isalakan, manipod ka na iti pagbutbut ngan tayo. Ni Apo Diyos, kabailan na tayong isalakan, manipod iti agdama, nga sitwasyon tayo, nga kasasaad tayo kakabsat. Kasatnuman, nga karigat ti agdang kasasaad tayo, mamati akin pa check kakabsat, nga kabailan na tayong isalakan iti Apo. Saan ka din nga kasta iti napasamak ka dagiti Israelitas iti agdaldalyasat da nga mapan iti promised land ni Apo Dios tinang isalakan kadakwada nakadado nga lapad kasda jay trinatar tayo iti Lunes kakabsat. Nakarawar da iti Ehipto ngem saan da pay nga nakadadayo kinamat isudan ni Faraon ken dagiti soldados na. Awan iti mabalin nga papananda iti sangwanan da ken iti Red Sea jilikudan da ket dagiti kumamkamat kadakwadang soldados. Saan na nga mo itaramid da? Ngam anya tinaramid iti Apo. Nagbisngay iti danom. Ket limasat dagiti Israelitas iti nabaga nga lansad iti baybay. Kunak iti Lunes saan nga pulos nga nabasa dagiti sakada dagiti Israelitas. Ni Apo Dios agaramid iti dalan into nukas laawanen iti mabalin nga dalan kakabsat. God made a way when there was no way. Ay ayaten ni Apo Dios dagiti tattao na. Ay ayaten na nga dumdumngeg. Ay ayaten na kakabsat. Nga agbuybuya dita live streaming. Anya tinguna na verse 24. Iti laeng Apo ti adda kanyak ngarod isu iti pagtalkak iti namnamak. Agsipud tadda kada kayo ti Apo. Isalakan na tayo. Mabalin adda kada tayo adda kada tayo iti daytoy agsapag kakabsat. Ti mangibaga, apay ngay. Tabin bendisyonan ni Apo Diyos dati karubak kat siyak kat saan. Apay ngay dati pada nga namati. Kanayon nga agpos, iti maawat na nga blessing. Apay siya nga awan. Hanan samot malaglagipan. Kakabsat laglagipon tayo, you may have nothing else, but you always have God. No one can take Him away. Adda kanyak, adda ken ka, adda kada tayo iti Apo. Ket adda isuna iti kankanayon. Ket gaput adda isuna kada tayo mabalin tayo nga aguray ken kuana kakabsat. Iba ken kakabsat iti daytoy nga gundaway. Sa bali iti timing ni Apo Dios iti timing mo. Ulitek sa bali iti timing mo.
ken iti timing iti Apo. Kuna nangar ni Rick Warren di nagsurat iti Purpose Driven Life nga libro kapsat. God doesn't settle all his account in 30 days. Saan na nga iurnos dagiti kasapulan iti Apo iti lasod iti 30 nga aldaw. Mabalin nga iti aldaw, mabalimot nga ito bigat, wenno ito sumarsaro nung aldaw, wenno sumarsaro nung alawas. Ngem ibagak kang kakabsat, saan nga pulos nga maudi iti Apo. Perfect iti timing na nga mangisalakan. Mangsabot iti adda nga kasapulan. Mangagas iti adda nga masakit. Mangtulong kada tayo. Kakabsat. Ket kasto iti kunana di verse 25, 26, na imbag iti Apo kadag iti agbirok ken kuana. Ngarod, nasaya at una iti aguray iti si Aanos, aguray tay iti panakiisalakan na. Isalakan na tayo iti Apo. Nga masapol nga masursuro tayo kakabsat iti aguray. Amo nga karigatan nga ramidin tayo dahil iti aguray. Aya, narigat iti aguray iti ayuda, narigat iti aguray iti nga malif tayo. Aya, para iti panakakwarantin tayo iti lasod ti 8 nga bulan. Narigat iti aguray iti sumbat ti kararag tayo, narigat iti aguray iti bendisyon tayo. Anya ti kahit nga sa uwan kakabsat, jay verse 26, ngarod na saya at unay iti aguray as Aanos, aguray tay iti panakaisalakan na. Agtugtugaw kalata ka din kit urayang adda iti mapasamak ken ka, nga manabtuog iti blessing ken ka. Mabaling nga akas urayang ti aramiden iti Apo, mabalin mo ti agkararag, mabalin mo ti agbasa iti Biblia, mabalin mo makipellowship ka dagiti kakaduam nga namati, agserbi ka iti Apo, uray adda tayo nga nakakwarantin ka kabsat. Kumusta? Nagiti kakabsat tayo. Babaan ti panang text mo. Aya. Iti dagiti Bible verse hanggang nga dagiti kalukwan. Aya kabsat. Nasayat la unay nga masursuro tayo ti aguray. Kabsat anya ti urayom iti daytoy nga bigat. Urayom ka di iti sagid iti Apo. Urayom ka di iti sumbat ti kararag mo. Urayom ka di iti panakaagas mo. Urayom ka di iti panakabalbaliw ti addang kasasaad mo. Anya man dayta kabsat nga urayom. Kaya't ka nga i-encourage iti dating agsapa. Palubusam nga agtignay iti Apo tabiyag mo. Tagikwaem iso na kakabsat. And make him your portion. Mabalin mo iso na nga pagtalkan. Kanapang namnamaan. Mabalin na nga isalakan. Iti anyaman nga pakadagsinam. Iti daytoy nga agsapa. Ayat nga dumdumngeg. Anya ti mabalin nga ibatik kada kayo iti daytoy nga agsapa kakabsat. Pilyin tayo nga lagi pon iti naindaklan ken kinamatalag iti Apo kada tayo. Apay, umuna agsipod ta mamatiak nga ayaten na tayo iti Apo. May kadua, agsipod ta isalakan na tayo iti Apo. Saan ko nga mo? Ti adda nga sitwasyon itunggal may isa kada tayo iti daytoy nga agsapa kakabsat nga mamatiak nga mabalin na tayo nga sagiden iti Apo iti daytoy nga kanito. Saan mo nga pagduaduan kakabsat? Iti kinamatalag iti Dios. Panunutom man dagiti tiyempo kakabsat nga napadasam iti ayat na. Dagiti tiyempo nga sinagid na ka. Dagiti tiyempo kakabsat nga nagsakit ka kat inagasan na ka. Kadagiti tiyempo nga awanan kat sinabot na dagiti kasapulam. Kadagiti tiyempo nga agkakapoy ka kat pinapigsa na ka. Kadagiti tiyempo nga awan itinamnamam kat inaywanan na kat inikkan na ka itinamnamam kabsat. Ayating nga kabsat. Uri maminsan. Uri man apag kanito. Saan na ka nga binaybayan iti Apo. Agtuloy kalaeng kabsat. Ay ayatin na ka. Salakniban na ka. Isalakan na ka. Manipod iti dayta nga agdama nga kasasaad mo. Kabsat. Kas agkararag ta iti dayta nga gundaway. Riknaam kuma iti panangarakop iti Apo ken ka iti dayta nga gundaway. Ti ayat na kinaindaklan iti Apo saan nga pulos nga nagbalbaliw dayta. Ket akas agkararag tayo iti dayta nga gundaway kakabsat. Tawatig man nga riknain tayo iti presensya iti Apo. No nabayag mo nga hanga narikna nabayag mo nga hanga nagsangit iti presensya iti Apo. Lagi pom iti ayat na. Lagi pom iti kinamatalig na. Lagi pom iti presensya na nga adda ken kakabsat. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Madaydayaw ka o Apo Dios, iti dayti nga gundaway. Makita mo ti agdamang kasasaad dayti nga kabsat mi Apo, nga agbirbirok iti kapya, agbirbirok iti ayat, agbirbirok Apo iti namnama.
Itdem man day nga namnama king kuha na iti daytoy nga gundaway Apo. Saan ka nga pulos nagbalbaliw? Dayta nga ayat mo Apo Dios, manipot idi itakin iti agnanayon. Saan nga pulos nga nagbalbaliw Apo? Agyaman kami Apo iti adu nga kinaimbag mo Apo Dios. Sagidem man iti puso iti tunggal may sakada kami iti daytoy nga kanito. When Apo aduman dagiti naglabsingan mi, aduman dagiti nagkurangan mi, nga hangan aramid Apo Dios. Dawatin nagtultuloy iti panakiaddam kada kami. Tultuloy Apo Dios iti turay mo kadag iti bibiyag mi. San mi kayat Apo Dios nga mabaliwala daytang kinamatalik mo daytang ayat mo kada kami. Yung kang runaan ti amin Apo, agbibiyag kami gaputi kinamatalik mo ti biyag mi, gaputi na indaklan nga gayat mo Apo. Adu man dagiti agsal sa ludsod dagdama kasasada kang runaan na iti paset Apo Dios iti kagayan. Isabela ken dagiti dagduma nga part na Apo Dios. No apay ta mapasamak dagitoy. Narigat mi man nga ibaga ngay ayatem ida Apo ngem dayta iti kinapudno. Saan mi man maibaga Apo Dios nga adati planom kadagitoy nga gandaway ngem Apo kunam garo di siya sa iti timing mo ket saan iti timing mi Apo Dios. Ngem ti timing mo apag isu perfect Apo. Agyaman kami Apo iti adu nga parabor mo, adu nga kinaimbag mo oripay Apo dagiti nagtultuloy nga panakaagas dagiti kakabsat mi babaan ti panagdengeg iti daytoy nga programa kadagiti kakabsat mi Apo Dios nga maliwliwa kadagiti kakabsat mi Apo Dios nga ma-restore iti pambati dagiti kakabsat mi o Apo Dios nga ma-lift up Apo Dios ti espiritu da babaan kadagiti maipatpatangatang sa saom iti daytoy nga istasyon. Agyaman kami o Apo Dios. Agyaman kami at daman dadi kabsat mi nga malidlidayan iti daytoy nga gundawa itdemman Apo iti kapyaking kuana panakaagas itdem Apo ti panakaagas iti panang provide mo dagiti kasapulan na kang runaan Apo dagiti biktima iti bagyo Apo liwliwa idao Apo iti damang kasasaad da rakupom Apo Dios iti presensya ket ipariknam nga adda ka nga matalag ken mga ayat kadagiti nga kakabsat mi o Apo. Agtultuloy kang makiadda kada kami iti daytoy nga aldaw itden mi yuman mi ken ka anyaman man basit man windakkel dagiti nga ramiden mi Apo itden mi kadagiti imam kadagiti amin nga dumdum nga Apo dito isiba iti radyo da binsa-binsaram nga ikarara nga binsa-binsaram nga bendisyonan inagtultuloy nga mariknada ti ayat mo Apo dagiti biboy at live streaming sa pasapom Apo nga bendisyonan iti daytoy nga aldaw anyaman dagiti kasapulan da Apo itantanok da kay daydayaw da ka Apo iti nagan ni Jesus dawaten mi amin dagitoy. Amen. Amen.
Palidayaw iti apo iti dayta nga kanta. Amok na amok ay ayaten na. Amokin pa check kakabsat iti tunggal may sa kada tayo ay ayaten na iti apo ket kuman niya kablaawan dagiti faithful nga online learner tayo. Dito SBTC. Giti estudyante tayo pang panguluan ni Pastor nga Julius Pascua. Yan kada giti amin nga glutluto iti dayta nga gundaw iti ta kitchen. Good morning kada kayo aming SBTC. Daman iti apo iti madaydayaw iti dayta nga gundaw. Ori pay kada giti kakabsat nga dumdumeg kada giti sibsiba iti radyo dan imbag agsapayo dagiti kakabsat nga buy-buy iti live streaming. Kini Pastor ang Virgilin Pascual Makaling good morning nakipagdayo mo kada tayo ni Sir nga Pedrito Daliego iti dayting gundaway good morning mat kini Ma'am nga Nancy oripay kini Sister nga Ruby Salting good morning kini Ma'am Lourdes Gatiwan good morning Pastor Roger good morning po sa inyong lahat diyan sa Gatiwan Resort oripay kini Sister Marie Chris Runsang Vallejo good morning Pastor God bless you. God bless you more. Watching from Darawan, Alfonso Listay Fugao. Reply kini Sister Ruby Salting. Blessed Wednesday morning, Pastor. God bless you po and your family. Kini Madam nga Shirley Dumon. Blessed morning po, Pastor Lawrence and family. Over and over again. God is faithful. Praise God for His words shared by you, Pastor. Our strength and hope. Keep safe, DZMR. Thank you, Ma'am Shirley. O reply kini Sister nga Vivian Benavente. Good morning, Pastor. God bless us all. Watching from Ramon Isabela. Brother Kojak Fernandez is also watching. Is joining with us today. Good morning, Pastor. Or Madam Norbelinda Agustin. O reply kini Sister nga Delia Arok. Okay. Blessed Wednesday morning, Pastor Lawrence. Hello po sa lahat ng mga taga NLCA Mangandingay, Cabarugis, Quirino. Province, happy birthday po kina Mami Norma Dulnuan Haramilio at kay Sister Vicky Bernardes. God bless us all from Brother Boying Haramilio. O reply kini Sister nga Princess Joy Badilla Papa. Hello, Pastor. Good morning. I-greet ko man iti amin nga membro iti Rizal. Kastamit kada Pastor Melanie kini Pastor nga Yabot Palayon. Good morning. Nagapo kini Princess Joy Badilla Papa. Ori pa ni Sister nga Jesseline Danyo Agpalsa. Good morning po. Pastor, keep safe and God bless everyone. Naragsak nga agsapang Pastor iti Dios ket naging bag-una isut padayawan iti amin nga gundaw iti Dios iti mang bendisyon kada kayo ken iti pamilyam nagapumet kini Ma'am nga Rovelinda nga Agustin kini Pastor Alex Ritua. God bless you Pastor Lawrence Tree. God is faithful in His mercy, grace and love never fails. I pray that all of us will be faithful to the Lord until the end. God bless po sa ating pong lahat madaydayaw ti Apo. Kini nga Lydia Galang, good morning. Kastamat, kini Pastor nga Ricky, kini mga Lilibet Barit, good morning kada kayo Dita Jones. Good morning, Pastor, at sa lahat na nakikinig sa umagang ito. May the good Lord bless us all. Kana ninang ko nga Lydia. Okay, ori pa kini brother nga JC Montemayor, good morning. Kada kay amin dita Gulak, dita Luna Rojas Isabela, good morning met. Iti Blanco family, ori pa kiti Castillo family dita Rizal, pangpanguluan ni SB nga Christopher, good morning kini Pastor nga Sito Ramillosa, nalamiis kinapnon nga ragsa nga agsapam Pastor puno launay nga makapabendisyon iti sasao iti Dios nga ipadpadalan ken ka. God bless all to all listener and viewers watching here at Shalom AG. Kini Madam nga Delia Aro, good morning Pastor. Agyaman naklaunay manan dagiti nga sasao iti apo nga makapatibker pamati iti naldaw apan nagbiag ko. Kararag ko iti salunat yo kanayon nga kanayon Pastor. God bless you and your family. Ma'am Biron Pascual, amen. Thank you Lord for your endless love. Madaydayaw iti Apo. Thank you Lord, amen. God bless you. Kuna namat ni Sir nga Pedrito ni Dinan Ulaya, good morning Pastor Lawrence and God bless po and your family. Sister Gemma Bulanadi, amen. Kini Sister Hazel Arellano, good morning kada kaya amen. Amen. Thanks Pastor. Iti prayer ken mensahe kuna ni Ma'am Rovelinda Kojak Fernandez. Amen Pastor. God is good all the time. Pastor Edgar Martinez. Blessed day Pastor. Agyaman kam ken apo iti biagyo ken iti mensahe. God bless you more. Beth Francisco. Amen. Hallelujah. Kuna na kini Sister nga
Ruby Curi, good morning po from Kabagan Isabela. God bless us all. God is good all the time. Kumusta kayong kakabsat? Dita tumawini, Kabagan, ken Santo Tomas, kararagming da kayo nga nasalun at kinasaya at kakabsat. Uripay kini Ma'am Gloria de la Cruz Melchor, ni Teacher Glo, good morning, kada kayo ken siyempre tayo ating asawa. Good morning kini Madam Joy, nga madam mga luto iti dating nga gundaway. Kada kayo nga kadagsibsibay iti radyo dan imbak nag-asat nga aldaw iti Miyerkules. Lawrence Salazar na imbang aldaw iti Miyerkules. Balurit di at mali